Shalom, selamat pagi kepada semua jemaat yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Apa kabar semua hari ini? Saya berharap kita semua berada di dalam keadaan yang baik dan juga sehat. Kita sangat bersyukur karena sekali lagi pagi hari ini kita dapat berkumpul bersama di ruangan ibadah raya online. Sebelum kita mulakan ibadah kita hari ini, mari saya mengajak kita sama-sama untuk berdoa mempersiapkan hati kita. Mari sama-sama berdoa. Bapa kami yang sangat baik, Bapa yang kami kenal di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sangat bersyukur Tuhan karena sekali lagi pagi hari ini kami diberi kesempatan yang sangat indah untuk beribadah bersama di ruangan ibadah raya online ini. Tuhan, kami menjemput Engkau melawat setiap anak-Mu dimanapun kami berada, dan juga Tuhan setiap pelayan yang menyampaikan firman Tuhan, dari segi pelayanan puji sembah Tuhan kami menyerahkan semuanya ke dalam tangan-Mu, dan biarlah semuanya Tuhan untuk kemuliaan nama-Mu. Dan biar saat ini Tuhan kami mau memuji Engkau, kami mempersiapkan hati kami untuk menghadap hadirat-Mu lebih dalam lagi. Di dalam nama Yesus kami memuji Tuhan. Haleluya, amin. Haleluya, mari kita memuji dan menyembah Tuhan pada pagi hari ini. Kita naikkan lagu ini, Allahku dahsyat. Dari utara ke selatan, terdengar pujian bagi Allah. Dari mana? Dari barat sampai ke timur, nama Yesus disanjung tinggi. Dari pulau-pulau, lembah-lembah, gunung-gunung yang tinggi, kemuliaannya disaksikan, kebesarannya diciptakan. Yesus, Yesus, nama Yesus, nama Yesus disanjung tinggi. Dari pulau-pulau, lembah-lembah, gunung-gunung yang tinggi. Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah, tinggikan nama-Mu. Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah, tinggikan nama-Mu. Selatan, terdengar pujian bagi Allah. Dari mana? Dari barat sampai ke timur, nama Yesus disanjung tinggi. Dari pulau-pulau, lembah-lembah, gunung-gunung yang tinggi, kemuliaannya disaksikan, kebesarannya diciptakan. Yesus, Yesus, nama Yesus, nama Yesus disanjung tinggi. Dari pulau-pulau, lembah-lembah, gunung-gunung yang tinggi. Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi menyembah, tinggikan nama-Mu. Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah, tinggikan nama-Mu. Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi sujud menyembah, tinggikan nama-Mu. Allahku dahsyat berkuasa, seluruh bumi menyembah, tinggikan nama-Mu.
bagi Allah kita pada pagi hari ini. Haleluya, haleluya. Mari kita masuk di dalam penyembahan kita pada saat ini. Kita mau menyatakan di hadapan Tuhan, tak terbatas kuasa-Mu Tuhan dalam hidup kami. Engkau mampu melakukan sesuatu yang lebih besar Tuhan. Dan ini kami Tuhan, kami datang di hadapan Engkau. Dalam apapun pergumulan situasi kami Tuhan, kami mau menyatakan bahwa Engkau adalah Tuhan kami. Mukjizat Engkau nyata dalam hidup kami. Haleluya. Tak terbatas kuasa-Mu. Tak terbatas kuasa-Mu Tuhan. Amen. Semua dapat Kau lakukan. Amen. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Tak terbatas. Tak terbatas kuasa-Mu Tuhan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saatku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mukjizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu ya Tuhan. Ketika ku berdoa, mukjizat itu nyata. Mari kan naikkan lagu ini sekali lagi. Terbatas kuasa-Mu Tuhan. Semua dapat Engkau lakukan. Semua dapat Kau lakukan. Apa yang kelihatan mustahil bagiku, itu sangat mungkin bagimu. Di saatku tak berdaya, kuasa-Mu yang sempurna. Ketika ku percaya, mukjizat itu nyata. Bukan karena kekuatan, namun Roh-Mu ya
percaya Tuhan. Kami percaya Tuhan bahwa Tuhan mukjizat itu Tuhan nyata dalam hidup kami Bapa. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Thank you Lord, thank you Lord. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Karena Engkau adalah Allah yang punya kuasa Tuhan yang tidak terbatas dalam kehidupan kami. Haleluya. Haleluya. Mari kita datang kepada Dia. Kita izinkan Roh Kudus bekerja dalam hidup kita. Mari kita naikkan pujian ini sebagai penyembahan kita yang kudus dan berkenan di hadapan Tuhan. Sebab Engkaulah Tuhan yang Maha Tinggi, Kau dimuliakan dari segalanya. Sebab Engkaulah Tuhan yang Maha Mulia, Kau dimuliakan dari segalanya. Kita naikkan lagu ini sekali lagi. Engkaulah Tuhan yang Maha Tinggi, Kau dimuliakan dari segalanya. Sebab Engkaulah, sebab lagu ini sekali lagi sebagai janji kita kepada Tuhan. Lah Tuhan yang Maha Tinggi, Maha Tinggi, Kau dimuliakan dari segalanya. Sebab Engkaulah
Kita nyatakan I exalted sekali lagi sebagai doa kita pada pagi ini. Nyatakan dari dalam hati yang terdalam. Yang kami sembah Tuhan, Kaulah segalanya Tuhan di dalam kehidupan kami, karena Engkaulah yang layak Tuhan, karena Engkaulah segalanya Tuhan. Kami rindu Tuhan lawatan-Mu Tuhan, kami rindu Tuhan Roh Kudus-Mu bekerja dalam hidup kami Tuhan. Kau yang kami sembah Tuhan. Ini doa kami Tuhan. Doa kami yang sangat singkat ini Tuhan. Tapi kami percaya kuasa-Mu nyata dan kekal selamanya. Dalam nama Tuhan Yesus, kami serahkan semua ini dalam tangan-Mu. Amin. Jemaat Tuhan, pagi ini kita akan berdoa untuk dua perkara doa, yaitu pertama, mari kita sama-sama berdoa untuk konferensi Community Digital yang akan berlangsung beberapa hari lagi. Doakan setiap persiapan dan juga peserta yang sudah daftar dan juga yang belum mendaftar supaya mereka terpanggil dan mereka rindu untuk mendaftar. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan Bapa kami yang baik, sekali lagi Bapa kami sangat bersyukur Tuhan untuk anugerah-Mu dalam kehidupan kami, di mana Tuhan pada pagi hari ini kami dapat berdoa bersama bagi konferensi Community Digital yang akan berlangsung dalam beberapa hari lagi. Tuhan, kami mau berdoa membawa konferensi ini ke dalam tangan-Mu, biar setiap persiapan ya Bapa, setiap kekurangan di dalam persiapan kami mohon Tuhan, biar Engkau yang menyempurnakan. Dan Tuhan, Engkau akan memberkati, Engkau sertai setiap anak-Mu yang melayani di dalam konferensi ini ya Bapa di surga. Berikan mereka hikmat, kekuatan, dan semangat yang sentiasa berkobar-kobar. Haleluya. Tuhan, kami juga mau berdoa bagi peserta yang sudah daftar dan juga mereka yang belum mendaftar, supaya Tuhan Engkau sentiasa sertai mereka, berikan mereka kekuatan, kesehatan, sehingga pada konferensi ini agar mereka dapat mengikuti bersama dan juga kami dapat memenangkan lebih ramai jiwa untuk kemuliaan dalam nama-Mu Tuhan. Terima kasih Bapak, kami berdoa. Haleluya. Amin. Perkara doa yang kedua, mari kita sama-sama berdoa untuk khususnya anak-anak muda di seluruh dunia. Kita mau berdoa agar anak-anak muda menggalas tanggung jawab mereka dan juga menjadi anak-anak muda yang menjadi terang dan membawa kebenaran dimanapun mereka berada. Kita berdoa supaya anak-anak muda juga tidak takut ya untuk menyatakan kebenaran
dan juga membawa Injil walaupun banyak yang menentang mereka. Mari kita sama berdoa. Bapa kami di surga, sekali lagi Bapa, kami mau berdoa Tuhan untuk anak-anak muda di seluruh dunia Tuhan. Kami berdoa kiranya Bapa kekuatan Tuhan, biar hikmat daripada Engkau Tuhan. Kami berdoa Tuhan, biar kiranya Bapa di surga Engkau yang akan memberi anak-anak muda hati yang bertanggung jawab ya Bapa di surga, untuk membawa tanggung jawab mereka Tuhan menjadi terang dan kebenaran dimanapun mereka berada saat ini Tuhan. Tuhan, biar juga Tuhan di dalam kalangan mereka berkawan ataupun bersosial, Tuhan Engkau memakai anak-anak muda yang mengenal Engkau Tuhan, supaya mereka menjadi terang dan juga membawa kebenaran Engkau dimanapun mereka berada. Kuatkan mereka Tuhan, supaya mereka punya keberanian untuk berkongsi Injil keselamatan yang daripada Bapa. Tuhan, kami juga mau berdoa untuk anak-anak muda di seluruh dunia, supaya Tuhan Engkau memberikan kekuatan dan keberanian dan bukan roh ketakutan ya Bapa di surga, supaya anak-anak muda dapat membawa kebenaran-Mu, dapat membawa terang-Mu Tuhan dimanapun mereka berada, dan mereka tidak takut untuk berdiri, untuk menjadi orang yang berbeza walaupun banyak nilai-nilai di dunia ini Tuhan yang menentang. Oleh sebab itu Tuhan, kami mempercaya di dalam nama-Mu Tuhan, setiap apapun yang kami percayakan Tuhan Engkau menjawab dan Tuhan Engkau mendengar. Di dalam nama Yesus kami sudah berdoa. Haleluya. Amin. Shalom, sekali lagi kami dari keluarga besar DUMC Bahasa sangat mengalu-alukan kebersamaan saudara dan juga saudari di ruangan ibadah raya online DUMC Bahasa pada pagi hari ini. Dan jika Anda pertama kali mengikuti ibadah raya online DUMC Bahasa, kami sangat berbesar hati menjemput Anda untuk meletakkan emoji thumbs up di ruangan komen dan juga mengisi borang tetamu yang akan dikongsikan. Baiklah, tiba masanya untuk kita memberi yang terbaik. Anda boleh memberi melalui transaksi online seperti nomor account yang tertera di screen Anda. Sebelum itu, mari kita sama-sama berdoa. Bapa kami di surga, sekali lagi Bapa, kami sangat bersyukur Tuhan untuk berkat-Mu yang tidak pernah berkesudahan dalam hidup kami. Dan sebentar Bapa, kami mau memberi yang terbaik kepada Engkau Tuhan, biar Engkau memberkati setiap anak-Mu pada pagi hari ini, dan juga dalam apapun usaha mereka Tuhan Engkau akan memberkati mereka ya Bapa di surga. Dan kami mau menyerahkan setiap pemberian ini Tuhan ke dalam tangan-Mu, biar Tuhan Engkau memberikan hikmat kepada anak-Mu yang akan memegang pemberian ini, supaya ini dapat digunakan pakai untuk membantu orang yang memerlukan dan juga memberkati orang yang tengah memerlukan di luar sana, agar nama-Mu dimuliakan, agar kerajaan-Mu dibesarkan di dunia ini. Terima kasih Bapa, ini doa kami dalam nama Yesus. Haleluya. Amin. Sesungguhnya Tuhan mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Selamat memberi dan Tuhan Yesus memberkati.
Salam saudara dan saudari. Seperti kebiasaan kita setiap bulan, minggu pertama kita akan mengadakan perjamuan kudus secara bersama. Saya mohon supaya Anda mempersiapkan roti dan minuman di rumah supaya Anda boleh sama-sama mengikut perjamuan kudus hari ini. Perjamuan kudus ini adalah yang ditetapkan oleh Tuhan Yesus. Adalah salah satu sakramen yang harus kita lakukan. Karena apa? Karena di dalam perjamuan kudus ini mengandungi rahasia kerajaan Tuhan. Di mana melalui perjamuan kudus ini kita sama-sama diingatkan akan kematian, akan kebangkitan Kristus, bahkan akan tanggung jawab kita sementara kita menanti kedatangan Tuhan yang kedua kali. Maka dengan itu saudara, saya mengajak kita untuk mengambil bagian dalam perjamuan kudus dengan serius, ya. Saya mengambil petikan di dalam 1 Korintus 11 mulai dari ayat yang ke-23 sebagai dasar perjamuan kudus kita hari ini, di mana firman Tuhan berkata, "Aku telah menerima daripada Tuhan apa yang telah kusampaikan kepadamu, bahwa pada malam Dia dikhianati, Tuhan Yesus mengambil roti, dan selepas mengucap syukur, Dia telah memecah-mecahkan roti itu lalu berkata, 'Ambil dan makanlah, inilah tubuhku yang diserahkan untukmu. Lakukan ini sebagai peringatan kepadaku.' Demikian juga sudah makan Dia mengambil cawan, dan sambil berkata, 'Cawan ini perjanjian baru dimeteraikan dengan darahku. Setiap kali kamu meminumnya, lakukan ini sebagai peringatan kepadaku.'" Saudara dan saudari, sebelum kita mengambil bagian dalam perjamuan kudus ini, ada satu perkara yang harus kita lakukan hari ini, yaitu memeriksa diri kita. Jika ada dosa, pelanggaran, hidup kita yang tidak benar di hadapan Tuhan, dosa-dosa yang tersembunyi, dosa-dosa yang belum diakui di hadapan Tuhan, mari saya mengajak kita mengambil masa ini untuk personal prayer, personal confession, pengakuan pribadi kita di hadapan Tuhan. Dan selepas itu kita akan makan bersama-sama. Mari kita berdoa dan saya memimpin kita di dalam doa. Tuhan Yesus, kami bersyukur karena Engkau telah mati di kayu salib untuk menebus setiap dosa kami, sehingga hari ini kami dapat berdiri di hadapan Tuhan. Kami dapat mengambil bahagian dalam perjamuan kudus ini karena anugerah Tuhan, sehingga kami telah diampuni dan diselamatkan. Maka dengan itu Tuhan, kami pada hari ini mau menjadi jemputan Allah di meja perjamuan kudus ini. Roti yang melambangkan tubuh Kristus, dan minuman dari cawan ini melambangkan darah Kristus yang telah menyucikan kami dari segala dosa. Apapun dosa kami, apapun pelanggaran kami, kami mengaku di hadapan Tuhan hari ini. Dan kami bersyukur karena Engkau Allah yang setia dan adil, yang siap mengampunkan dosa kami, menyucikan dosa kami, membebaskan kami dari segala belenggu ikatan dosa. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Dalam nama Tuhan Yesus, amin. Pegang roti di sebelah tangan kanan saudara. Tuhan Yesus sebelum Dia dikhianati, Dia mengambil roti, mengucap syukur di atasnya dan memecah-mecahkannya dan menyerahkannya kepada murid-muridnya dan berkata, "Inilah tubuhku yang diserahkan bagi kamu. Makanlah kamu menjadi peringatan akan aku." Mari kita makan bersama-sama. Demikian juga sesudah makan Dia mengambil cawan lalu berkata, "Cawan ini dimeteraikan dengan darahku. Setiap kali kamu meminumnya, memperingatkan akan aku." Mari kita minum bersama-sama. Mari kita berdoa.
Kami telah bersatu di dalam kematian Kristus, bersatu di dalam kebangkitan Kristus, bersatu di dalam kemenangan menanti kedatangan Tuhan Yesus yang kedua. Biarlah perjamuan kudus ini bukan saja mengingatkan kami akan tanggung jawab kami sebagai murid Kristus, terus bercahaya dan bersinar bagi Engkau dimanapun kami berada. Terima kasih Tuhan. Biarlah melalui perjamuan kudus ini juga akan memberikan kami kekuatan, memulihkan kehidupan kami, menyegarkan jiwa kami, dan menyembuhkan segala penyakit yang ada dalam tubuh kami. Dan biarlah melalui perjamuan suci ini, iman kami disegarkan, iman kami dikuatkan, untuk kami terus setia sampai mati. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagimu. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu Yesus? Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagimu. Telah ku lihat kebaikanmu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya kau dapati aku tetap setia. Telah ku lihat kebaikanmu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya kau dapati aku tetap setia. Saatnya kau datang menjemputku dalam terangmu, kau kan dapatiku setia lakukan firman-Mu. Setia, Bapa, ku mau terus setia. Ajarku ku mau terus setia. Ikuti yang kau mau.
setia, tetap setia. Shalom semua, selamat bertemu sekali lagi. Semoga saudara-saudari semua sehat dan ceria di dalam Yesus Kristus. Di dalam 3 minggu ini kita akan sama-sama mempelajari 7 materai. Kita akan masuk ke dalam tempoh yang dinamakan The Great Tribulation atau kesengsaraan besar. Minggu pertama kita akan mempelajari tentang gulungan naskah dan anak domba. Minggu kedua kita akan mempelajari 4 penunggang kuda apokalips ataupun 4 penunggang kuda akhir zaman, iaitu materai 1, 2, 3 dan 4. Dan minggu yang ketiga kita akan sama-sama mempelajari materai 5, 6 dan 7. Walaupun bahagian firman Tuhan ini jarang dikongsikan di gereja-gereja, tetapi hakikat bahawa kitab Wahyu telah diberikan kepada kita, kita semua tidak ada pilihan lain kan, kecuali untuk mengambil perhatian, membaca dan mempelajari apa yang tertulis di dalam buku ini. Amin, saudara-saudari. Sebelum kita bermula, mari kita berdoa. Tuhan, kami berdoa supaya Tuhan memberikan kami kedamaian, hikmah, pencerahan, pengertian dan kefahaman di dalam kami mempelajari subjek 7 materai. Kami memerlukan pertolongan Roh Kudus. Buka hati kami supaya kami akan mengerti ayat-ayat kitab Wahyu yang telah Engkau berikan kepada kami, supaya kami akan menyadari rancangan dan tujuan Tuhan melalui Yesus Kristus, supaya kami dapat mempraktikkannya ke dalam kehidupan kami sampai kami mengembuskan nafas kami yang terakhir. Kami doakan semua ini di dalam nama Yesus Kristus. Amin. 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 Seperti yang saya katakan, minggu ini kita akan mempelajari golongan naskah dan anak domba. Kita akan menghayati firman Tuhan kitab Wahyu bab 5 ayat 1 sampai 14, ayat demi ayat. Bab ini akan menjadi asas ataupun dasar pembelajaran kita tentang 7 materai. Tanpa kita memahami bahagian ini, pembelajaran kita di dalam 7 materai ini tidak akan menjadi komplit, kan? Ya. Ayat yang pertama, Wahyu 5:1. Kemudian aku melihat segulungan naskah di tangan kanan dia yang bersemayam. Di atas takhta itu, gulungan itu bertulis kedua-dua belah dan dimaterai dengan 7 materai. Nah, Wahyu 4 bab yang sebelum ini adalah berkenaan dengan visi yang Yohanes lihat tentang takhta di syurga. Allah yang layak menerima kemuliaan, kehormatan dan kuasa, dan dialah yang mencipta segala-galanya. Dan apabila kita masuk ke dalam bab yang kelima, tumpuan Yohanes adalah seperti video daripada keagungan takhta di syurga. Kita zoom masuk ke dalam segulungan naskah di tangan kanan Allah yang bersemayam di atas takhta. Golongan naskah itu diikat dengan tali dan dimaterai dengan 7 materai. Materai adalah digunakan untuk menjaga isi kandungan naskah daripada dibuka dan dibaca oleh orang yang tidak ada kuasa ataupun authority, kan? Minggu depan dan minggu yang ketiga kita akan sama-sama belajar isi yang ada di dalam gulungan naskah ini. Ia adalah berkenaan dengan kepenuhan rancangan Allah tentang penghakiman. Untuk kita memahami kitab Wahyu, kita akan memerlukan kefahaman di dalam perjanjian lama. Buku Daniel contohnya adalah di antara buku perjanjian lama yang boleh memberikan kita pencerahan. Kita menggunakan Alkitab untuk menginterpretasikan Alkitab. Daniel 7 ayat 9 sampai 10. Sambil aku melihat gambaran itu, ditempatkan pula takhta-takhta lantas bersemayamlah yang abadi. Pakaiannya putih seperti salji dan rambut di kepalanya bersih seperti bulu domba. Takhtanya merupakan api yang bernyala-nyala dengan roda daripada api yang berkobar. Sungai api mengalir, memancar dari hadapannya. Nah, api melambangkan penghakiman, saudara-saudari.
beribu-ribu orang mengabdikan diri kepadanya dan berpuluh-puluh ribu orang siap sedia berkhidmat kepadanya. Bersidanglah medan pengadilan dan dibukalah kitab-kitab. Ada 2 poin di sini saudara-saudari. Pertama, tentang ruang pengadilan. Ia menggambarkan kita golongan naskah ini dibuka materainya di dalam ruang pengadilan di mana penghakiman akan diumumkan, kan? Kedua, tentang wasiat. Adalah penting juga pada zaman Yohanes pada ketika itu undang-undang Roma memerlukan wasiat ataupun wills dimateraikan beberapa kali kerana dokumen tersebut adalah sangat penting. Hanya seorang eksekutor, pelaksana sahaja yang boleh membuka materai tersebut. Nah, golongan naskah yang Yohanes lihat ini mempunyai isi yang sangat penting tentang rancangan Tuhan untuk akhir zaman dan hanya boleh dipecahkan oleh seorang yang berautoriti. Nah, Daniel 12:4 dan 12:9 memberikan kita pencerahan yang lebih. Daniel 12:4, tetapi engkau, Daniel, rahsiakanlah kata-kata ini dan materaikanlah kitab itu sampai akhir zaman. Ramai orang akan pergi ke sana kemari dan pengetahuan akan bertambah. Daniel 12:9 mengatakan jawabnya, pergilah Daniel, kerana kata-kata ini akan dirahsiakan dan dimateraikan sehingga akhir zaman. Nah, Allah telah memerintah Daniel untuk memateraikan visi yang dia lihat dan dirahsiakan sampai ke akhir zaman. Nah, ayat yang telah kita baca menyatakan tentang segolongan naskah yang dimaterai dengan 7 materai, kan? Dituliskan kedua-dua belah naskah tersebut. Yehizekiel 2:8 sampai 10 yang menyatakan idea yang sama dengan Daniel 7, 9, 10 juga menyatakan materai itu ditulis di hadapan dan di belakang. Jadi ini ayat yang pertama. Permulaannya takhta di sorga dan satu golongan naskah yang dimateraikan dengan 7 materai. Kita baca ayat-ayat yang seterusnya, ayat 2, 3 dan 4. Setelah itu, kulihat dan kudengar malaikat yang gagah perkasa bertanya dengan suara lantang, siapakah yang layak memecahkan materai dan membuka golongan naskah ini? Namun demikian, tiada seorang pun, baik di syurga, di bumi maupun di bawah bumi, yang terdaya membuka golongan naskah itu dan melihat kandungannya. Oleh itu, aku pun menangis teresak-esak kerana tiada seorang pun yang layak membuka dan membaca golongan naskah atau melihat kandungannya. Nah, saudara, ayat yang kedua ini memberikan kita gambaran seperti adegan filem di dalam mahkamah, kan? Malaikat yang gagah perkasa bertanya dengan suara lantang, siapakah yang layak memecahkan materai dan membuka golongan naskah ini? Kita lihat teman-teman sekalian bahawa Yohanes menangis teresak-esak kerana tiada seorang pun yang layak membuka dan membaca golongan naskah tersebut. Tidak layak melihat kandungannya, tidak layak memecahkan materai, tidak layak membuka golongan naskah, tidak layak membaca golongan naskah tersebut. Mengapa saudara-saudari? Kita lihat di dalam Perjanjian Lama tentang kejatuhan manusia. Bagaimana manusia melepaskan authority ataupun kuasa kepada iblis. Mari kita sama-sama baca Kejadian 1:28. Allah memberkati mereka, lalu Allah berfirman kepada mereka, beranak cuculah dan bertambah banyak serta penuhilah dan takluki bumi, berkewenangan atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara dan atas segala makhluk hidup yang berkeliaran dan yang bergerak di muka bumi. Nah, Adam dan Hawa diberikan kedudukan authority ke atas dunia. Tuhan telah memberikan manusia kuasa untuk memenuhi, menakluki dan mengewenangkan atau menguasai dunia ini. Nah, kita tahu bahawa apabila kita masuk ke dalam bab yang ketiga ataupun Kejadian 3, kita dapati manusia terjerumus
ke dalam dosa. Dan dengan itu masuklah dosa ke dalam dunia ini kan. Dan apabila mereka jatuh ke dalam dosa, mereka melepaskan dan memberikan authority kepada si iblis. Nah, bagaimana kita tahu perkara ini, saudara-saudari? Nah, izinkan saya kongsikan 3 ayat di dalam Alkitab untuk memberikan kita pengertian tentang kuasa iblis di dunia ini. Pertama, Yohanes 14:30. Aku tidak dapat bercakap lama lagi denganmu kerana sudah tiba masanya pemerintah dunia ini datang, sebenarnya tidak berkuasa ke atas diriku. Yesus merujukkan iblis sebagai pemerintah dunia, the prince of this world di dalam bahasa Inggris. Yesus tahu bahawa authority yang telah dilepaskan oleh manusia kepada iblis melalui dosa mereka. Apabila Paulus menulis kepada Efesus, di dalam Efesus 2 ayat 1-2, kamu telah mati akibat kesalahan dan dosa yang dahulu kamu lakukan menurut jalan dunia, menurut raja segala kuasa di utara, roh yang sekarang bertindak dalam diri anak-anak derhaka. Paulus juga merujukkan iblis sebagai raja segala kuasa di udara dan roh yang sekarang bertindak di dalam diri anak-anak derhaka, prince of the power of the air. Jadi iblis diberikan gelaran raja, a royal title kan, di dunia ini. Ketiga adalah ayat yang terakhir untuk memberikan kita kefahaman tentang authority iblis, ialah apabila Yesus berpuasa selama 40 hari dan digoda oleh iblis di dalam Lukas 4 ayat 5 dan 6. Iblis membawa Yesus ke satu tempat yang tinggi, lalu dalam sekelip mata, iblis menunjukkan kepadanya semua kerajaan di dunia. Iblis berkata kepadanya, segala kekuasaan ini dengan kemuliaannya akan diberikan kepadamu, kerana semuanya itu telah diserahkan kepadaku, dan aku boleh memberikannya kepada sesiapa jua yang aku suka. Wow! Segala kekuasaan kerajaan di dunia telah diserahkan kepada iblis, saudara-saudari. Yesus membalas dengan firman Tuhan dengan mengatakan telah tersurat, hendaklah engkau menyembah Tuhan kan, Allahmu, dan kepadanya engkau harus beribadat. Tetapi Yesus tidak mempertikaikan tentang tuntutan iblis bahawa segala kekuasaan dan kemuliaan dunia telah diserahkan kepadanya. Faham kan? Nah, balik kita kepada Wahyu 5. Manusia tidak ada kuasa atau authority untuk memecahkan meterai, membuka gulungan naskah dan membacanya. Manusia tidak boleh melihat apa yang terkandung di dalam naskah tersebut yang berkaitan dengan rancangan manusia dan authority manusia untuk masa hadapan. Kemungkinan besar Yohanes menangis ialah kerana kuasa dan authority yang telah diberikan kepada manusia telah hilang di Taman Eden. Apabila manusia jatuh ke dalam dosa, apabila mereka melepaskan hak mereka kepada iblis. Nah, ayat yang pertama, kita diberikan gambaran satu golongan naskah dengan 7 meterai kan? Kemudian ayat 2, 3 dan 4 menyatakan bahawa tiada seorang pun, baik di syurga, di bumi maupun di bawah bumi, yang terdaya membuka golongan naskah itu dan melihat kandungannya. Nah, kita baca seterusnya ayat 5. Kemudian salah seorang tua-tua itu berkata kepadaku, jangan menangis. Lihatlah, singa dari suku Yahuda, tunas Daud, telah menang. Dia dapat membuka golongan naskah itu dan memecahkan 7 materai dan membuka golongan naskah itu. Wow! Singa dari suku Yahuda, tunas Daud telah menang. Siapakah singa dari suku Yahuda ini? Siapakah yang datang dari tunas Daud, saudara-saudari? Mari kita lihat apa kata-kata akhir Yakub kepada anaknya Yahuda. Di dalam Kejadian 49, 8-12. Yahuda, kamu akan dipuji oleh para saudaramu. Tanganmu akan mencengkam tengkuk para musuhmu, dan para anak ayahmu akan tunduk kepadamu. Yahuda, kamu laksana seekor anak singa. Kamu naik meninggalkan mangsa, hai anakku. Dia merunduk, mendekam,
seperti singa jantan atau singa betina. Siapakah yang berani merangsangkannya? Cokmar kuasa tidak akan berpindah daripada Yahuda, maupun tongkat kerajaan daripada di antara kakinya, hingga datang Dia yang berhak atasnya. Kepadanya lah bangsa-bangsa akan tunduk. Dia menambatkan anak keldainya pada pokok anggur, dan keldai jantan mudanya pada pokok anggur pilihan. Dia membasuh pakaiannya dengan air anggur, dan jubahnya dengan cairan buah anggur. Merahlah matanya kerana air anggur, dan putihlah giginya kerana susu. Wow! 4 poin mengapa Yesus adalah singa. Pertama, Dia akan dipuji. Ayat 8 mengatakan, kamu akan dipuji oleh para saudaramu. Filipi 2:9-11 mengatakan, itulah sebabnya Allah sangat meninggikannya dan menganugerahkan kepadanya nama yang di atas segala nama, supaya kepada nama Yesus segala-galanya bertelut, segala isi langit, bumi dan yang di bawah bumi, dan semua lidah mengaku bahawa Yesus Kristus adalah Tuhan, untuk mendatangkan kemuliaan kepada Allah Bapa. Nah, saudara, Yesus adalah Tuhan. Nah, poin yang kedua ialah Dia akan mengalahkan musuh. Ayat 8b mengatakan, tanganmu akan mencengkam tengkuk para musuhmu. Juga di dalam 1 Korintius 15:24-26 mengatakan, selepas itu datanglah pengakhiran, ketika Dia menyerahkan kerajaan kepada Allah Bapa, ketika Dia melenyapkan semua pemerintahan, semua kewibawaan dan semua kekuasaan. Kerana Dia harus memerintah sehingga semua musuh telah diletakkannya di bawah kakinya. Musuh terakhir akan dilenyapkan ialah maut. Nah, saudara, Yesus telah bangkit dari mati dan Dia menang ke atas dosa. Dia menang ke atas maut. Yang ketiga, Dia akan mempunyai kuasa. Ayat 10 mengatakan, cokmar kuasa tidak akan berpindah daripada Yahuda. Cokmar ataupun scepter melambangkan otoriti dan posisi seorang raja. Cokmar kuasa tidak akan berpindah daripada Yahuda, daripada Raja Daud sampailah kepada Yesus. Dan kepadanya lah bangsa-bangsa akan tunduk. Dan yang keempat ialah Dia akan menjadi korban untuk menebus dosa manusia. Nah, ayat 11b menyatakan bahawa Dia membasuh pakaiannya dengan air anggur dan jubahnya dengan cairan buah anggur. Juga di dalam 1 Petrus 1:18-19 mengatakan, kamu mengetahui bahawa untuk membebaskanmu daripada hidup sia-sia warisan nenek moyangmu, tebusannya bukanlah sesuatu yang dapat dibinasakan seperti perak atau emas, tetapi darah Kristus yang amat berharga, darah anak domba yang tiada cacat celanya. Darah Yesus menebus dosa kita, saudara-saudari. Nah, Yesus dirujukkan di sini sebagai singa yang datang daripada suku Yahuda, tunas Daud. Di dalam Matius 1 ada menyatakan bahawa Yesus adalah datangnya daripada keturunan Yahuda. Sebab itu, salah seorang daripada tua-tua berkata, jangan menangis. Singa dari suku Yahuda, dari keturunan Daud telah menang. Dialah yang layak memecahkan 7 materai dan membuka gulungan naskah tersebut. Wow, Yesus Kristus adalah singa dari suku Yahuda. Yesus Kristus adalah keadilan Tuhan. Yesus Kristus adalah seorang yang boleh menghakimi dunia seperti yang tertulis dalam Kejadian 49 dan Wahyu 19. Lebih daripada itu, saudara-saudari, bukan saja kita lihat bahawa Yesus dari suku Yahuda dapat memecahkan 7 materai dan membuka golongan naskah, tetapi juga kita dapat melihat bahawa Yesus adalah seorang yang layak untuk melaksanakan apa yang tersurat di dalam naskah tersebut. Amin, saudara-saudari. Mari kita baca ayat 6 dan 7. Selepas itu kulihat anak domba berdiri di tengah-tengah takhta itu, dikelilingi oleh keempat-empat makhluk dan para tua-tua.
Anak domba itu yang kelihatan sudah disembelih mempunyai 7 tajuk dan 7 mata, yaitu 7 roh yang telah dihantar ke seluruh dunia. Anak domba itu pergi mengambil golongan naskah dari tangan kanan dia yang bersemayam di atas takhta. Saudara-saudari, di manakah anak domba berada seperti yang tertulis di dalam Alkitab? Anak domba, Yesus, berdiri di tengah-tengah takhta. Bukan berdiri menghadapi takhta, bukan berdiri di tepi takhta, bukan berdiri di luar takhta, bukan berdiri di belakang takhta, tetapi dia berdiri di tengah-tengah takhta. Amin, saudara-saudari. Anak domba adalah Tuhan kita. Dan juga apa yang kita lihat di sini ialah Yohanes melihat anak domba dan bukan lagi singa dari suku Yahuda seperti yang tertulis di dalam ayat yang sebelumnya, kan? Anak domba tersebut kelihatan sudah disembelih. Nah, saudara-saudari, walaupun anak domba kelihatan sudah disembelih, tetapi Yesus berdiri di tengah-tengah takhta. Maksudnya Yesus yang telah mengorbankan dirinya sebagai anak domba telah hidup dan layak mengambil golongan naskah tersebut dan membuka 7 materai tersebut. Dia telah mengalahkan maut. Yesus mati dan bangkit kembali. Amin. Dia layak dan dipuji dan disembah kerana Yesus mati dan bangkit kembali. He is our sinless substitute. Allah telah menjadikan Yesus yang tidak mengenal dosa menjadi penanggung dosa untuk kita, supaya dalam Yesus kita diperbenarkan oleh Allah. Amin, saudara-saudari. Nah, ikut urutan penjelasan saya. Adam diberikan kuasa untuk memenuhi dan menakluki bumi. Adam melepaskan kuasa tersebut kerana dosa, kan? Tiada seorang manusia pun yang layak membuka naskah tersebut kerana isi naskah tersebut adalah berkenaan dengan penghakiman. Tetapi Yesus Kristus, anak domba, dapat membuka naskah tersebut kerana dia telah menderita di kayu salib dan telah membayar dosa kita. Sebab itu hanya Yesus yang mampu membuka dan melaksanakan apa yang tertulis di dalam naskah tersebut. Adam yang pertama melepaskan hak kuasa, tetapi Adam yang terakhir mengambil kembali hak tersebut. Amin, saudara-saudari. Bab 6 yang seterusnya adalah tentang pencurahan kemurkaan Allah ke atas dunia. Murka Tuhan kepada mereka yang menolak keselamatan Tuhan di dalam Yesus Kristus. Tetapi sebelum kita masuk ke dalam pencurahan kemurkaan Allah, sebelum kita masuk ke dalam penghakiman Tuhan ke atas dunia, kita lihat satu gambaran singa dari suku Yahuda sebagai seorang anak domba yang kelihatan sudah dikorbankan. Dan kita diperingatkan untuk hari ini bahawa Tuhan telah memberikan kita jalan keluar, saudara-saudari, kepada setiap kita yang mendengar pada hari ini. Kita tidak lagi harus berhadapan dengan keadilan dan kemurkaan Allah kerana Yesus telah membayar segala dosa kita di atas salib. Nah, kita juga dapat lihat di sini, Yesus digambarkan mempunyai 7 tanduk dan 7 mata. Nah, 7 adalah nombor yang sempurna dan tanduk menggambarkan authority. Firman Tuhan yang tertera di skrin adalah rujukannya. Nah, kita dapat lihat tanduk menggambarkan authority, kan? Authority yang sempurna kerana nombornya 7. Authority that is complete. Di dalam amanat agung, selepas Yesus mati dan bangkit, dia menyatakan kepada muridnya, segala kekuasaan telah diberikan kepadanya. Amin, saudara-saudari. Dan 7 mata di dalam ayat ini adalah Roh Allah yang berada di seluruh dunia secara sempurna. Di sini Tuhan kita Yesus adalah omniscient ataupun maha mengetahui, melihat segala sesuatu, mengetahui segala sesuatu, komplit, lengkap, sempurna, saudara-saudari. Dengan inilah Yesus boleh menjadi hakim yang sempurna kepada umat manusia. Amin. Kita akan masuk ke dalam ayat yang seterusnya di mana Yesus dipuji dan disembah dan menunjukkan kepada kita bahawa Yesus adalah Tuhan. Bahagian pertama Wahyu 5 adalah berkenaan dengan siapa Yesus. Bahagian yang seterusnya adalah apakah respon kita yang sejati. Ayat 8.
mengatakan ketika dia mengambil golongan kitab itu, 4 makhluk dan 24 orang tua-tua sujud kepada anak domba itu, masing-masing memegang sebuah kecapi dan sebuah batil emas berisi setanggi, iaitu segala doa orang saleh. Kita lihat di sini, saudara-saudari, apabila Yesus mengambil golongan kitab, 4 makhluk dan 24 orang tua sujud kepada anak domba. Mereka menyembah anak domba kerana di dalam tangannya satu kelayakan untuk memegang dan menentukan masa hadapan dunia. Ini adalah satu gambaran kemenangan Yesus ke atas iblis. Amin. Iblis tidak lagi menguasai dunia. Iblis tidak lagi berkuasa untuk menentukan destiny kemanusiaan. Walaupun manusia kerana dosa telah melepaskan kekuasaan kepada iblis, tetapi Yesus yang telah menang ke atas dosa di kayu salib adalah layak untuk mengambil golongan naskah tersebut. Golongan kitab yang akan menyatakan kemurkaan Allah ke atas dunia. Kita lihat di sini. Masing-masing memegang sebuah kecapi dan sebuah batil emas berisi setanggi. Maksudnya semua doa orang yang saleh akan dikabulkan. Kita semua adalah orang saleh kerana kita telah disucikan dengan darah Yesus Kristus, kan? Amin. Semua doa kita walaupun belum mendapat jawapannya akan dipersembahkan kepada Yesus satu hari nanti. Itulah dorongan kita supaya kita jangan berhenti-henti untuk berdoa. Jangan kita putus asa di dalam doa kita. Amin, saudara-saudari. Kita teruskan dengan bacaan kita. Ayat 9 dan 10. Mereka menyanyikan lagu baru. Engkau layak mengambil golongan naskah dan membuka materainya kerana engkau telah dibunuh, dan dengan darah kematianmu engkau telah menebus untuk Allah manusia daripada segala suku, bahasa, kaum dan bangsa. Engkau telah menjadikan mereka suatu kerajaan dan imam-imam Allah untuk menyembah Allah kita dan memerintah di bumi. Kita baca ayat yang seterusnya. Aku melihat lagi, aku mendengar suara ribuan dan jutaan malaikat. Mereka berdiri dan mengelilingi tahta, 4 makhluk dan para tua-tua. Mereka menyanyi dengan suara yang lantang. Anak domba yang telah disembelih layak menerima kekuasaan, kekayaan, kebijaksanaan, kekuatan, kehormatan, kemuliaan dan puji-pujian. Wow, ingat saudara-saudari, manusia melepaskan kekuasaannya kepada iblis, dan Yesus harus datang sebagai manusia untuk mendapat kembali kuasa yang telah dilepaskan oleh manusia. Amin. Manusia yang memberikan kekuasaan kepada iblis, manusia Yesus Kristus mengambil kembali kekuasaan daripada iblis. Adam yang pertama melepaskan kuasa, Adam yang terakhir mengambil kembali kuasa. Amin. Bayangkan suara ribuan dan jutaan malaikat yang lantang memuji dan menyembah anak domba yang telah disembelih. Layak menerima saudara-saudari kekuasaan, kekayaan, kebijaksanaan, kekuatan, kehormatan, kemuliaan dan puji-pujian. Wow, amin. Bayangkan saudara, satu seruan ataupun satu sorakan yang besar sekali, kan? Ya. Kesimpulannya saudara-saudari, Wahyu 5 ayat 13 sampai 14. Aku mendengar semua makhluk di syurga, di bumi, di bawah bumi, di dalam laut dan semua yang ada di dalamnya menyanyi segala puji, kemuliaan dan kuasa kepada Dia yang duduk di atas takhta dan kepada anak domba untuk selama-lamanya. Keempat-empat makhluk itu menyahut amin. Para tua-tua pun sujud menyembah Allah dan anak domba itu. Nah saudara, Yohanes menyatakan di dalam ayat 13, dia mendengar bukan beberapa makhluk, saudara-saudari. Bukan sebilangan yang banyak, saudara-saudari. Tetapi semua makhluk. Semua makhluk, saudara-saudari, di syurga. Semua yang di bumi. Semua yang di bawah bumi. Semua yang di dalam lautan dan semua yang ada di dalamnya. Amin, saudara-saudari. Maksudnya akan datangnya satu hari
setiap orang yang hidup di dunia ini sebelum, sekarang, dan masa hadapan, semua akan melutut dan semua lidah akan mengaku bahawa Yesus Kristus adalah Tuhan. Pada masa itu, saudara-saudari, sama ada mereka orang yang percaya ataupun sama ada mereka orang yang menentang Yesus, sama ada mereka orang yang menolak Yesus, sama ada mereka orang yang memperkecilkan Yesus, semua orang akan melutut dan mengaku bahawa Yesus Kristus adalah Tuhan. Amin, saudara-saudari. Tuhan kita adalah kasih dan adil. Pada masa yang sama, Tuhan tidak akan memandang remeh dosa-dosa yang dilakukan oleh manusia, saudara-saudari. Kadang-kadang kita keliru dengan subjek ini. Contohnya, apabila saya bertanya dengan soalan ini dengan rakan-rakan saya ataupun kawan-kawan Kristian saya, apakah dosa kita diampuni? Dan ada orang yang mengatakan, saya berfikir begitulah. Dan saya tanyakan soalan seterusnya, mengapa dosa kita diampuni? Dan mereka mungkin akan menjawab, kerana saya meminta supaya Tuhan mengampuni dosa saya dan saya percaya bahawa Tuhan akan mengampuni dosa saya. Okey, memang benar jawapannya kan? Tetapi tidak komplit, saudara-saudari. Kita teruskan dengan soalan yang seterusnya, atas dasar apakah dosa kita diampuni? Ya, Tuhan kita adalah Tuhan yang kasih. Tetapi Tuhan kita adalah Tuhan yang adil. Dosa harus dibayar. Roma 6:23 mengatakan kerana ganjaran dosa ialah kematian, tetapi kurnia Allah ialah kehidupan kekal dalam Kristus Yesus, Tuhan kita. Upah dosa kita adalah kematian, saudara-saudari. Bagi kita orang yang percaya, dosa kita diampuni kerana Yesus Kristus telah membayar dosa kita, kan? Dia mati di atas salib untuk menebus segala dosa yang telah kita lakukan. Dosa kita diampuni apabila kita meminta Tuhan untuk mengampuni dosa kita di atas dasar bahawa Yesus telah membayar hutang kita. Tuhan kita adalah kasih dan Tuhan kita adalah Tuhan yang adil. Dan Tuhan kita telah memberikan kita jalan keluar. Amin, saudara-saudari. Apakah maknanya penebusan jikalau tidak ada keadilan? Apakah maknanya kita diselamatkan jikalau tidak ada kemurkaan Allah? Apakah maknanya kita memerlukan juru selamat jikalau kita tidak ada kepercayaan tentang keadilan dan penghakiman Tuhan? Kita tidak boleh memahami dan menyadari tentang penebusan, saudara-saudari, jikalau kita tidak memahami tentang keadilan dan penghakiman Tuhan. Inilah Injil, inilah the gospel. Amin. Nah, sebab itu saya mengatakan bahawa adalah penting untuk kita memahami bab ini di dalam kitab Wahyu sebelum kita masuk ke dalam bab yang ke-6. Dan apabila kita masuk ke dalam bab yang ke-6, minggu depan, penghakiman Tuhan akan dicurahkan ke atas dunia, saudara-saudari. Jesus is coming to judge the earth. There is a vengeance of God against the wicked. Ya. Ada pembalasan Tuhan kepada mereka yang jahat, seperti yang tertulis dalam Roma 12:19, saudara-saudari. Tetapi tangan pengampunan masih lagi dihulurkan kepada kita semua. Jadi hari ini adalah peluang untuk kita menerima Yesus Kristus dengan kehendak bebas kita. Mari kita berdoa. Tuhan, kami minta pertolongan Tuhan. Kami minta pada waktu yang seketika ini, kami adalah orang yang berdosa. Tuhan, ampuni dosa saya. Dan kami juga ingin menerima pengampunan Yesus Kristus melalui apa yang telah Engkau lakukan di atas kayu salib. Dasar pengampunan dosa kami adalah kerana Yesus telah membayar hutang saya di atas salib sebagai anak domba. Kami minta semua ini supaya Engkau memberikan kami keyakinan, memberikan kami kelayakan untuk menjadi anak Tuhan. Terima kasih Tuhan, dan kami serahkan semua ini ke tangan-Mu. Di dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Amin, amin, amin. Nah, kepada kita yang telah berdoa doa ini, mungkin saya boleh jemput saudara-saudari untuk menekan ikon angkat tangan di ruang komen supaya kami semua pelayan-pelayan Tuhan di DUMC dapat berdoa untuk saudara dan saudari. Dan mari kita akhiri ibadah ini dengan doa berkat. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau
dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Di dalam nama anak Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Kepada kita semua yang telah diberkati Tuhan, sama-sama kita katakan, amin, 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 amin. Sampai ke sini pelajaran kita, saudara-saudari. Minggu depan kita akan pelajari tentang 4 meterai yang pertama, the 4 horsemen of the apocalypse. Terima kasih saudara-saudari. Sampai kita bertemu sekali lagi. God bless. Stay safe. Tuhan memberkati. Semua mahkota dunia ku letakkan, semua pujian manusia ku hiraukan, karena tak ada satupun yang dapat gantikan. Hanya Kau yang kudus dan hanya Kau terbesar. Engkau yang layak, Kau yang layak, Kau yang layak disembah. Kau yang layak, Kau yang layak, Kau yang layak disembah. Kau dekat dengan semua yang memanggilmu. Betapa besar dan mulia karyamu. Sungguh tak ada satupun yang dapat gantikan. Kini ku angkat tanganku dan